Txhob hais yau yau ko, dlaag tseg xwb nraug zog. Koj puas paub koj lub txim luaj li cas? Kuv lub txim luaj nkaus ntuj. Koj paub li ntawd vim cas koj thiaj nkag los rau tus niam tsev na? Vajtswv hais li cas rau koj lu lug koj teb ko? Vajtswv txuj lug hais tias, lub txim tua neeg Vajtswv zam tsis tau. Vajtswv tsis muaj cai lus kaav nws. Nws li cas? Vajtswv txuj lug hais tias, txhua tug kws yog Vajtswv li me nyuam, Vajtswv yeej yuav nrug nraim. Koj hais yuam kev lawm. Koj yeej yuav raug Vajtswv rau txim rau koj ib nub. Nej tus thaub yog leej twg? Hais nrov nrov. Peb tus thaub yog Yawm Ntxwg Nyoog. Npe hu li cas? Npe hu Pob Tawb no. Dlaag tseg xwb tsis muaj tseeb. Koj hais tsis tseeb. Tsis tseeb. Hais tsis tseeb. Hais tseeb tseeb ntawm Tswv Yexus lub npe. Nej tus thawj lub npe hu li cas? Tus thawj nws lub npe Ntxwg Nyoog. Hais tsis tseeb. Hais tseeb tseeb ntawm Tswv Yexus lub npe. Ntawm Tswv Yexus lub npe kuv nug koj, koj yog hom dab tsi? Yog dab qus. Dab qus xeem li cas? Xeem Hmoob Yaj. Dlaag tseg. Ntawm Tswv Yexus lub npe koj hais tsis tseeb. Ntxwg Nyoog dlaag tseg. Koj yeej paub tias txhua lo lus koj hais dag ko koj yeej yuav raug Vajtswv rau txim rau koj ib nub los? Hais tsis tseeb li koj. Koj saib dab tsi? Mej cov Hmoob yuav coj lawm. Ntawm Tswv Yexus lub npe koj luag dab tsi? Txhua yam no yog Vajtswv tsis tso cai koj yeej tsis muaj cai ua ib puas tsav yam li. Koj puas paub li ntawd? Kuv tsis paub. Koj dag xwb. Koj puas paub tias Vajtswv twb yuav teem txim rau koj lub sij hawm tam sim no? Kuv paub tsuas kuv coj kuv tus tuab neeg mus xwb. Koj tsis txhob dag dag ntawm Tswv Yexus lub npe. Koj yeej tsis muaj cai coj tus niam tsev no mus, koj mus koj. Tus no kuv teej kuv tug. Tsis yog koj tsim, tus no yog Vajtswv tsim, tsis yog koj tsim. Nws yog Vajtswv li. Nws yog Vajtswv me nyuam. 18 hais tias tus no yog Vajtswv tus me nyuam, tsis tau hais tias yog koj tus me nyuam. Koj tsis muaj cuab kav luag dab tsi. Tus no kuv teej kuv tug. Tus no yog Vajtswv tus me nyuam. Ib Yauhas tshooj 5 nqe 18 twb hais tias yog Vajtswv tus me nyuam, hais tseeb tseeb rau hauv Vajtswv txoj lus lawm. Koj muaj nqe twg hais? Vim mej yuav mus nyob tuaj ceeb tsheej, kuv yuav mus coj nws nrug kuv nyob. Tsis muaj tseeb. Tus lub npe nws yog Vajtswv tus me nyuam, tsis yog koj tus. Kuv nyob ntawm nws lub cev kuv tsis mus ib zag li. Nej txawm yuav ntab npaum twg los kuv tsis mus. Koj puas paub Vajtswv txuj lug npaj tseg qhov chaw tseg cia rau koj zoo li cas? Vajtswv txuj lug hais tias tus kws coj Vajtswv tus me nyuam mus txhaum Vajtswv yuav teem txim li cas koj puas paub? Qhov kom peb ntxhua, kuv ntxhua nws haus tshuaj no twb yog kuv lug coj nws, nws thiaj haus tshuaj. Koj xav tias koj no koj yuav tau nws no los? Koj paub tas koj lub txim koj has li koj nyav nyav npaum twg li lawm. Koj lug dlaag tus nuav koj lub txim nyav npaum twg li lawm. Koj tsis muaj cai kav na. Txug sij hawm koj tawm lawm na. Kuv muab me lub nplaj teb no pov tshuaj huv si mos, tsis tseg tus hnub li. Tsis muaj tseeb. Vajtswv txoj lus nyob qhov twg hais tias koj yog tus ua puam tsuaj na? Txhua yam puav leej yog Vajtswv tes caij tes nyoog. Vajtswv hais kom puam tsuaj lub twg puam tsuaj lub ntawd, koj tsis muaj cai ntxig tes rau qhov no. Koj tsis txhob dag dag ntawm Tswv Yexus lub npe. Koj puas paub vim cas ho coob? Nej yuav tuaj thov Tswv peb tus tuab neeg a. Koj puas paub tias lub sij hawm no twb txog lub sij hawm koj yuav tau tawm lawm? Ntawm Tswv Yexus lub npe kuv nug koj, koj lub npe hu li cas? Koj qhia tsis tseeb, koj paub tias Vajtswv yuav muab lub luaj cas rau koj, koj cia qhia koj lub npe tseeb tseeb los tam sim no ntawm Tswv Yexus lub npe. Tus npe hu cas? Tus npe cas? Tus npe nrog tus npe ua Xis Leej. Dlaag Tseg, muaj tseeb. Ntxwg Nyoog Dlaag Tseg. Tus npe hu cas? Ib tug npe nrog Oob. Muaj tseeb. Txhua yam no koj hais dag xwb. Koj leej twg mas? Koj puas paub tias Vajtswv txoj lus hais li cas? Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv yuav tsim tib neeg kom muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv, thiab Vajtswv yuav pub hwj chim rau tib neeg. Vajtswv yuav pub hwj chim rau tib neeg, tib neeg yuav tsuj tau nab thiab plaub ris teb, thiab yuav muaj hwj chim tsuj dab tuag Ntxwg Nyoog na. Lub sij hawm no kuv thov tuav Tswv Yexus lub npe, tsuj dab tuag Ntxwg Nyoog koj tuag kiag ntawm Tswv Yexus lub npe. Ntxwg Nyoog tsis muaj cai luag tsis yog? Leej twg tso cai rau koj luag? Leej twg tso cai? Leej twg tso cai koj hais li ntawm koj? Ntau maiv mus tso xib fwb, xib fwb ntab seb puas los. Peb txeeb kom tau peb tus tuab neeg mus xwb, tsis cas nrog mej nyob. Tsis tau, koj yog Ntxwg Nyoog. Koj puas paub tias koj lo lus koj hais koj yuav raug txim hnyav npaum cas? Ib tug mas ua tub zoo ntab. Rau, tam, yim fub lawm. Tso ib tug. Vajtswv twb yuav muab txoj saw hlau tsis txawj xeb tsis txawj tu pav koj ntag los. Nws ntuag dlo dliag. Ntuag dlo dliag. Ntuag, ntuag. Xib hos xib khuam nrog saum lub ntuj teb ntxhees muab ua lub paj ntsuab nplaim nyob saum ntug dej, mus saum nta lus. Haleluyas, amees. Ntawm Tswv Yexus lub npe kuv nug koj, Qhov no koj muab twg lug hais? Koj muab qhov twg lug hais? Tswv Yexus lub npe kuv txwv koj hais tej lus no. Muab ib daim ntawv nkauj lug peb hu nkauj.